Ниме ул таухид? Таухид ул Аллахтан башка файдала, зыян да килтере алган, табынуга, гыйбадәткә лайыклы булган, ян өрүсе, ян алусы булган, бәндәләргә ризык бире алган илах юк дип иман килтерү. Таухид ул тик Аллаһ Тәгаләне Раббың дип танып, уның гүзәл исемдәре һәм камил сифаттарына ышанып, гыйбадәтләрнең бар төрләрен дә уга гына юнәлтү. Әгәр һин ошо хакыйкатьте йөрәгең менән кабул иттең һәм бөтен булмышыңа, аңыңа һеңдердең икән, һинең күз буяу, кеше күрһен өчен генә яшәү теләге юкка сыгасак. Кешеләр араһында югары дәрәҗә менән бүләкләй алучы, уларның йөрәкләрен миңа карата мехрибанлы, ихтирамлы итүче тик бер Аллаһ икәнен белә торып, нисек мин йөрәгемде Раббымдың хуҗалыгында, уның куәте астында булган кешеләргә бәйләй алам? Бөтә кешелек бергә йыелып, һиңа яхшылык эшләргә уйлаһалар да, Аллаһ Тәгаләнең ихтияры булмаһа, ул яхшылык бер файда ла килтерә алмас. Шулай ук, киресенчә, явызлык кылырга уйлаһалар да, Аллаһтың буга ихтияры булмаһа, бер кем дә зыян итә алмас. Был һүзләрне без намаздан һуң да әйтәбез. Был һүзләр безнең телебездә генә түгел, йөрәгебездә булырга тиеш. Һәр кемебез ысын йөрәктән, аң кимәлендә шул һүзләрне төшенәбез микән? Дөньяви байлык менән тик Раббыһы тәэмин итә икәнен аңлаган кеше харам юлдар менән фани байлыкка ынтылырмы? Үзендә булмаган яхшы сифаттарды улар миндә бар дип түрәләргә күрһәтергә, ярамһакланырга маташырмы? Аллаһтың йөрәкләребездә ни барын белә икәнен аңлаган кеше башка мусламандар араһында үзенең диндарлыгын, тәкъвалыгын күргәзмәгә куйгандай күрһәтеп мактанырмы? Юк, әлбиттә. Ул бөтә эшләрен Раббына юнәлтеп, әҗр-савапты тик унан гына көтәчәк. Минең сәламәтлегем, авырударым, һавыгыуларым, күңел тороштарым, кайгыруларым, шатланууларым бер Аллаһ ихтиярында икәнен аңлаһам, кеше бузагаһына барып, баш иеп, йөз һуы түгүҙең кәрәге бармы миңә? Үҙҙәре үк ярҙамға мохтаж бәндәләргә Раббымды онотоп, саманан тыш ниндәйҙер өмөт бағлау кәрәк түгел. Ибраһим пәйғәмбәрҙең, алейһиссәләм, үҙҙәренә иғтибар итәйек. Ни өсөн һеҙ һындарға табынаһығыҙ? Тип һорағас, ул халҡынан, тегеләр, беҙҙең ата-бабаларыбыҙ да уларға табынды, беҙ ҙә шулай итәбеҙ тип яуап бирә. Шунан Ибраһим, улар ишетәме һуң һеҙҙе? Һеҙгә файҙа килтерәме табынған илаһтарығыҙ? Улар барыһы ла ялған илаһтар. Бөйөк Аллаһ Тәгаләнән башҡа. Тик ул ғына ошо тереклекте бар итеүсе, терелтеүсе, йәйән алыусы, ашатыусы, эсереүсе. Ул мине яралтты һәм тура юлға күндерҙе. Ауырһам, шифа биреүсе. Ваҡыты еткәс, йәнемде аласаҡ һәм ҡиәмәт көнөндә кире терелтәсәк, ти. Һәр кем дә ҡиәмәт көнөндә Аллаһ Тәгалә тарафынан үҙенең гонаһтарының ғәфү ителеүен теләр ине. Аллаһтан башҡа кем гонаһтарҙы кисерер? Әгәр Аллаһ һинең башыңда ошо таухид үҫентеһен ултыртҡандан һуң, йөрәгеңдә шул шытып сыға алһа, һәм һин шул үҫентене зикерҙәр, тәүәккәлләү, ғибәҙәт менән нығыта алһаң, һинең күңелеңдә күҙ буяуға, рияға урын ҡалмаясаҡ. Аллаһтың ризалығына ирешергә тырышыу урынына мәңге ҡәнәғәт булмаҫ кешеләрҙең күҙендә яҡшы булып күренеү өсөн ғүмерен сарыф иткән кеше ахмаҡ. Хәҙерге заманда күпселек бәғзе кешеләр клиенттарын үҙҙәренә, үҙҙәренең магазинына, тауарына иғтибар йәлеп итеү өсөн гонаһҡа төшөп китәләр. Шайтан уларҙы шулай итеп алдай, аҙаҡ көфөргә, ширкка тиклем алып барып еткерә. Әғүҙ билләһ. Аллаһтан башҡа табыныуға лайыҡлы булған илаһ юҡ, һәм Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм уның ҡоло һәм илсеһе. Бына ошо һүҙҙәр таухидтың формулаһы. Ул беҙҙең телебеҙҙә һәр саҡ ҡабатланырға, күңелдәребеҙҙә ҡеүәтләнергә тейеш. Был еңел түгел, әммә был бик мөһим мәсьәлә. Яҙғыһын нисек итеп орлоҡ сәскән кеүек таухидты лә ул йөрәктәрҙә нығынып китһен өсөн бағып, тәрбиәләп торорға кәрәк. Орлоҡто ла бит сәскәс ул шытһын өсөн йылымыс һыу һибеп торорға кәрәк. Шытып сыҡҡас, төрлө ҡый үләндәрен утап, таҙалап торорға, артабанда һыу һибеп, ашлама һалып, тупрағын йомошартыу мөһим. Шунһыҙ беҙ яҡшы уңыш ала алмаясаҡбыҙ. Быны барыбыҙ ҙа белә. Шуның кеүек үк «Лә иләһә иллаллаһты» ла йөрәгебеҙҙә үҫтереп, ҡеүәтләп торорға тейешбеҙ. Ғилем алырға, шул ғилем буйынса йәшәргә, эшләргә, ғибәҙәтеңде камиллаштырырға, белгәнеңде башҡаларға еткерергә һәм башҡалар. Ҡөрьән уҡырға көнөңдөң бер өлөшөн, зикерҙәр әйтергә бер өлөшөн бүл. Намаҙҙарыңды ваҡытында, еренә еткереп уҡырға тырыш. Аллаһтың мәрхәмәтенә өмөтөңдө өҙмә. Шунда ғына таухид ағасы һинең йөрәгеңдә үҙ тамырҙарын тәрәнгә ебәрә, нығына аласаҡ иншаллаһ.
Кешенең ризалыгын алу максатында эшләргә тырышкан эшләрнең ахыры үкенеч һәм шул кешеләргә карата күңел калуы менән тамамлана. Гадәттә, Аллаһ ризалыгы дип эшләгән эшләрнең әҗр саваптары тик Аллаһта гына һәм ул мотлак кулдарына биргән вәгъдәһен үтәй. Был турала Коръәндә әйтелгән. Ул үзенең ихлас кулдарына ахират тормышында бетмәс, төкәнмәс, нигъмәт, мәңгелек һәм җәннәт баксалары вәгъдә иткән. Шулай булгас, нигә бөтә гамәлләрде, бөтә булган мәрхәмәттең сыганагы булусы, сирле йөрәкләргә шифа бирүсе, яралы күңелләрне давалаучы Раббыбызга юнәлтмәскә?